Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali sekumpulan mainan berlumpur. Widih, lihat teman-teman, ini sangat kotornya teman-teman. Ayo kita lihat lebih dekat ya, ini besar sekali. Wadidaw, sangat parah berlumpur. Wah, keren sekali teman-teman. Ayo kita bersihkan. Nah, sudah ada keranjang teman-teman. Kita kumpulkan ya, setelah ini baru kita bersihkan. Wadidaw, bagi teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Widih, mobil apa ini? Wadidaw, sepertinya palutor. Widih, truk molen sepertinya. Gokil. Taruh sini ya. Wow, karakter apa ini? Mengerikan teman-teman. Nice. Wadidaw, lihat ini yang terakhir. Semuanya sudah terkumpulkan. Ayo kita bersihkan. Di sini sudah ada air bersih teman-teman. Ayo kita bersihkan benda-benda yang berlumpur tadi. Oke, kita ambil mainan yang ini. Kucek-kucek sampai bersih teman-teman. Wadidaw, coba lihat, sudah bersih. Ini mobil Batman. Wadidaw, keren sekali. Taruh sini. Lanjut lagi teman-teman. Kendaraan apa ini? Wadidaw, gokilnya. Di sini ada dump truck. Wadidaw, keren. Widih, apa ini? Sangat mengerikan. Kocok-kocok sampai bersih ya. Nah, lihat teman-teman, keluarlah si King Kong. Wadidaw, kerennya. Widih, yang selanjutnya ini apa ya? Wow, lihat teman-teman, berwarna hijau. Ini bas telolet. Gokilnya, mantul-mantul. Ada juga school bus. Mobil antar jemput anak sekolah. Mantap. Next, yang selanjutnya ya. Lihat teman-teman, ini mixer truck. Mobil pengaduk semen. Gokil. Widih, widih, widih. Lihat teman-teman, ada mobil monster. Widih, gokil sekali. Nah, keluarlah palutor. Keren sekali teman-teman. Wah, ini kendaraan kecil. Kendaraan apa ya? Ayo kucek-kucek sampai bersih. Nah, ada truk tambang batu bara. Wehehe, kerennya. Ini lumayan besar teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, sudah bersih. Ini truk tangki Pertamina. Yuhuhuy, kerennya. Lanjut teman-teman. Nah, coba lihat, ada mobil tank baja. Mobil alat perang TNI. Gokil. Apa ini ya? Ayo kucek-kucek sampai bersih.
Wadidaw, ada kereta cepat. Hehe, gokil sekali. Nah, ini yang terakhir teman-teman. Besarnya. Wadidaw, sangat lengket berlumpur. Wadidaw, sudah bersih. Ini motor balap. Wow, keren sekali teman-teman. Semuanya sudah kita bersihkan sampai bersih. Cukup sekian, sampai jumpa di video berikutnya.